Se fáilteann so go dtí Pháirc Mhórdha agus cluiche eile ins na babhtaí Ceathrú Ceannais Iomána na Mionúr 2022 Laois agus an Galway Tráchtaire i chéile agus na cnílacha fuirfa amachchas amachchantá I bord Laoise don cluiche an sao Tráchtaire na tascail going agus an Pháirc agus drumclan na Pháirce raibh ar fad. Caimid súil chun ceang ar na fórna a bheith go dul chun Pháirc Tráchtaire agus tosnóid leis an bhór an áitiú Laois. Tá gáthhrú déanta ag Laois an bhór na chail Craobhacha I gcuine íomhálaí le déanaí. Tá lína lán chuú láidir le Bobby Murphy, Ciarán Flynn agus Joe Pearson, agus tá chéad athrú déanta ag Declan Qualter le Rory Kelly istigh in anad Andrew McDonough I lár na Pháirce. An tathrú eile cíimiid ón Murphy a teachta seach sa lína leathasach, sé ón Codí captain na fórna Tráchtaire. Agus na cuairteoiríonn sa Tráchtaire an Gaillimh, tá hÉireann chéine ránathe ag an Gaillimh is a bhuaigh an glár an teachtain Ceathrú. Cosantóirí maithe iad Luke McInerney, Sean Murphy agus Oscar O'Gorman. Imróigh Cillian Travers agus Paddy McCorry go lár na Pháirce don Gaillimh, agus óthaobh scórála cumad súil Tráchtaire ar an gaptéin Rory Burke agus príomhscórálaí na fórna an lántosaí Aaron Nyland. Se na cnílacha fuirfa ar fad agus dar nó seo an chéad cluiche ag go Laois ón uair gur chaileidir I gcuine íomhálaí cúpla seachtainóchan ag cluiche Ceannais Laoin agus cé go raibh sárbh lína chun dul chofada leis an cluiche Ceannais le buanna I gcuine Cail Chuinnig agus Loch Garman ní raibh an lá leo in san cluiche Ceannais agus cé go raibh slua áil mhór an so bhí 12,000 goléid in na baile seachtaí Port Laoise dhím riidir gomá ach ag an deireadh íomhálaí rómha. Tá dín ola bhuachan déanta ag an dá hÉireann in san Pháirc taobh hir den seachtán ribh ré agus an dá hÉireann na Mhórdha Barcanis le cúpla nómad an grín an ús ar an lá áling ach sé don cuithe in slíostoch beidir dul trasna na Pháirce isteach sa seachtán níos mó na aonrad ag an stad áirithe seo ach é sin ráite lá áling do chluiche amáníocht agus dóchan isce tócarbord agus an himmerthirí tá mé cinnt níos dúisce ar maith. Tá réiteoir I mothe Lord Pháirce sin é Thomas Gleeson ó chuman néamh Fionn-Barra in átha clia agus tá na muir leis chomá tá sé dúircha chin túla gahinge go bhfuil gacrad soccer ó thaobh cuasaí amada agus Bemid Reaganson chun tosnú Céimeán Flynn agus Simon Stokes ó chorcaigh a bheith taobh leis agus gachtainna beagnach réig don chéad bhabhta eile ar nó an chlár Laois agus an Gaillimh sin iad an trí hÉireann atá páirteach ins na cluichí áirithe sin agus a rachaigh gá ceantas na fórna a raig go dtí na cluichí leathcheannais ile hÉireann I ceann cúpla seachtain. Cluiche bháin fácha sin an teachtain siúcún nuair heisteóg Laois go dtí ceann den chlár agus bútóirí an cluiche sin bhfuil gach seans go meisiid a dul a raig ag breth ar na tarthaíomh ag go gcuin sa Tráchtaire. Dar nó bhí bua maithe an Gaillimh an teachtain Ceathrú agus an cluiche bhíorsúil I barcaí Cheanna I Máile an rí agus thugtar léas in áiríir don chlár an lá áirithe sin nád a 25 ag an Gaillimh nád an naid ag an glár agus bhí díomá cinnte ar an glár sa bhéidir gur thugtar sártha spántas a gréibh na múna gúna hebardáran ach ní raibh an spántas nó an passion céine le feiscint ina go immer an teachtain Ceathrú agus bhí an Gaillimh ar aus ar fad Aaron Nyland ach go háirithe mar phríomhscórálaí ar an lá áirithe sin. Tá míid beagnach réig ansá I Pháirc Mhórdha Port Laoise an slua bailúisteach a gcónaí slua beidir beag golóir bheith beidir dímar chuoine gan níos mó daoine a bheith láthair ach tá sé luach gomá sa lá ar an Sathairn agus gachtainna le seasamh I Pháirc Mhórdha a gcóir amhrán na bhíon. Se gachar dul bhanis agus sin ag súil go mór leis an cluiche Ceathrú Ceannais sa má bhún an Gaillimh be siad siúráilte cinnte tríd go dtí na cluichí leathcheannais má bhún Laois be ganna cheansa go siúd chumá agus dá bhrí sin
Tá ag súil go mór leis an gluthe áras an réidir má lár Pháirc Thomas Gleeson dúircha cinú go bhfuil gahaine ins na háite go cearta sa le caiise sin slitir stachuún an so tránóna agus sin ag súil go mór leis an Gaibhland. Go arú dar nó dénta ag Cluiche ón bhuireann chuig chun Pháirc ag gluthe Ceannais. Lain caiicí sóchain agus an ghalamh leis an bhuireann chéine a chuig chun Pháirc an teachtain sigat a gine an chlár ach tá fuireann agus tá panéil ana láidir ar fad ag Fergal Healy sin éon banistóir agus tar nó tá Joe Canning ag cuidú in san cúlra chomach ag mé níos túisce dolisteach ag carú leis an ladzóga gach duna beag na gréid le cafisteach an clitar an barcí bhór dintan son ag an réitóir agus clipper dimmerthirí gur an chéad sellh gáil futa go héfachtach an son ag an Gaillimh ar an Island dul a rúthair. Smachta go háling again, Cossentor Falk in Ig Desh, Egg Nyland and Counson, Harren Trasnon, 5 second nu níos luar and Glord, Nyland leis an gate count and Gaillimh, sorry Eric Donu, Immert. Nishon Bochamach, Cornton Tavlina, Dear come out to Lashtig and son. Ag Líis agus iad ag leir tús mahans an níl uathe ligant an Gaillimh dul chun cleangéanamh ag tús nimmer tá Iomána maithe chun níl éon ceis sin ceann ísisiil chuiristeach an son ag Ger Quinlan ach ag an deire a iirecht am haach le haig iirecht cúig féidir agus seasca agus is sé beidir idir gá ceann am a héana an darach sé féon cúlín an cúil agus is tóg ag deir an lé Hurling an slitter de chamáin ceannas na Cossentóirí agus é haach le haig poc cúig féidir agus seasca agus sé bendígan Hoga an ceann áthasa ó Camrós agus sinné ceannas na príomh scórálathe ag Líis comá im líana fear tá anachráing ar fad os an híireachtaí áthasa. Is an muirdúircha cinú go bhfuil an spot a ceart ag dígan chun an chéad ceann a hógant agus dainge bhína tógan builí éire nó iireachtaí mar seos breála an chéad ceann a gáil dúrachan iad héna hocrú agus cinú go bhfuil an túil istíg agus olah an is bendígan chun cuasaí a chorramú an sa Portlaoise áda go maithe ceach níl sé róáda an deir me stop brúan son ar an Gaillimh ach an cúlbáir donna fehí denmh dóhan chun is sinna glanamach níl an chuntúirt glanta go fóil sellh harnás ag Líis leanach an talún san tá Quinlan ach ag an deir an slitir tu go uig agus sellh harnás go mar ag an Gaillimh. Léon ceisna go bhfuil fuin láidircha a rís Líis ag tríd go maistigh an son dénta go maith ag ón codí sin éon captain agus breúir siú tagann séach cúg na cosa ar an lína ach chumad sin slitir dír cleistigh deachtartaí an sonna ag an deire sa bháilte Kevin Byrne, Bert Mórhaimpel agus dearan le Irene le Líis ag gáil tar náis seans an sóir scór an count an ag Jack Breen ó Bhaillion Chislán agus an count sa tóis de Harren Trasnon tá míad corm den céadúir anna cúlín an son ag Breen. Is an taobh shot an Pháirc round agus smachta go háling an son ag Rory Burke an captain Calís feice ag an réitóir agus cílín sé sin go mbeidh buile séir ag an Gaillimh agus deise go siú dul chun tosan ní hen ceann is fos é dainge bhí na tógan buile séire ach tá ar an Island anna bha fuair sé chúlín díag an teachtain sigat a gunmh an chlár de gang ó bhuiile séir agus fuair sé iirecht ón Dave Lína buile poc slas bhí arás ar fad an is deisige fuair sé an céad cúlín dar nó sa clethe sean ag Island chuirla nach chuid agus cuid na Gaillimh leis an iirecht áthasa. Nis beidir fúm sa chúlraigh den igant an son níor chuir sé isteach ná amach ar an Island an count sa Harren Trasnon again tarna cúlín ag a siúd agus an Gaillimh dulta chun tosaigh Babhta bhain eile. Is fad go leor leis an bochamach an son ag a brochen O'Reilly an cúlbáire agus Líis ón bochamach le seans an son Ben Deegan blochailteach níl chun tuairt mé deise go lá tosaí agus an count stoppe ag an cúlbáire bhí seansúntaach an son ag Ger Quinlan ach sábháilt in chéad sco ag donna fehí ach ag an deiread an slitir deir an muir imime hamach ar an lína bhí seansúntaach an son ag Quinlan. Dobar go Joe déint ag donna fehí sa chúl chun an count sonna chamad amach agus tá Líis ag glór a cúil ag tús na himmert tá siad cinnte san immert bhí dína rábéidir go mbeadh bear na anmhór atra níl a le héadal feiscin ag tús na himmert sa agus deis tarint ar chó scór an fear céna hóg Ben Deegan. Sa áda go maith again na muir sásta le na iirecht Harren Trasnon
Sin corran don tarna Babhta. Laois Rees Comers and Tavelina, Dear Kamata Lashtig Egon Murphy, Squilin Shakan Kunter to Stachan Son to Kesh Kinton so Desher Cool, Agus Ega Derabata and Anga, Jerquin and V Shansneys Tushkan Council, Babhta V Leisheg, Laura Coolney Lane Kesh Fishin, Better Gavekin should go will Kesh na Mask Lina Lawn Cool na Galva, Oxar Irton Son Own Murphy, Shakti Jerquinlan, Cold Wint Ass and Anguk, Cool Lucan Son, Egg Leish, Agus Egan Lawn Tossi. Rís ní léon ceisna go bhfuil foireann Bháirc chun teacht go fada leis an stad áirithe seo agus iad géirigh leanúnta raig agus Luchlananta áitiúil an ríosa an sá tróna. Seachún Galibh Tresna na Pháirce, smachta go háling sig an sonige Ryan O'Donnell féhró. O'Donnell fóstadul na cosantóirí teachtamach ach an slitter caiilte go O'Donnell agus dígras go leir le feiscint an son in Immert Laois agus iad teachtamach Nyland to géirigh International Galibh. Ach Laois it in of Dohan Condition a glan a task galore and so to our toos fecka gwing Laois in Uchter Hena Do Gwyn not a treat do August Deshinish and Olive Sheeran son Glanta Dara Coonahan August reached and cool shin trish get a vant Asing Olive eg toos na himmerhag reach sorrow Brian of son Laois August eg own Cuddy and captain and pass took uig chance to come all and she low to she gloric Bader dull needs for the stock August Tarfey and Coolella Shlownish stock and Sunday Cormac Burn Jessica shoot fan and Talon August well he'll make reflection in a shot on Turnish chance again okay can Dura him a mock like Eric Kuig Vader August Shaska tall Laois eg Laura Coolella and son Elaine Keshfey Sar who's go Joe Fecka going a Cluiche in Uchter, Níléon Kesh Fishin, and Cool Shin, Jerk Quinlan Trish, Toos Untigo Howard Dove, agus Deshinish, Ben Egan, or Vula Coig Vader, agus Shaska Ella, Count Derning Foot again on Spot of Kane and Gaulesh, agus Chance and Bjarne Vedu Babhta one Ella. Regional Arda Chawardig and Derima Stock, agus, well, big chance Ella get, near Gibber can count Sonamach. Beg ceann eile beidir cúpla sleas céim yeis agus Ryan fa iiritaí bhuailí seaca cúig feice ag tús na himmerthe. Cúil sin idir na fórna I Port Laoise agus bhí deisiacha go dainn an son ar cúil eile. Nis ben dígan ar fan ceann dúnach áirtha go rómhaithe agus a beisic súl leis an ceann so díreach óscór an cúil orda níos fear na muir sást ón second gorág an slitter a chamán hÉireann trasná an tarna seaca cúig ag dígan agus buntáiste níos mó inis ag Laois. Is Pachmach Garrett and son ag an Galibh ach mithir strégus anna Rid ó Laois dígan a ríist cá Laois siúralt an son ach scuileann réiteoir leis ach níl sé in a hell son a gaing ón Galibh deachirtí gaing a gháirteach tá imreoirí sleanú fud fad na parc a chiúil me trestan na parc a níos túisce agus tá ard crut go Joe ar a barcan so Port Laoise Ross chun Shilvah dolamach an son tá Joey Wallace an Galibh agus i ggéirigé sin a gháirteach féhrú an son na cosantóirí strachel tas ach ag an deire a rion leis teach trasna chúil agus ag frachan son tá Donna Fahy or de rahan agus deisiige níos teachtamach agus an ceann a chur isteach sa lár deisinis ag an Galibh tartfé scórnílach gáchúlín go dtí seo cocht an ceann fécin níos fear deachtartíiste an son ag Laois clúdach siar smachta go háling an son ag Conor Dolphin ar Dave Howell áirtha go maige seans an son ar cúlín ag an Galibh agus an ceann hÉireann trasna an obair son ag an Galibh an ceann boga chun ceann go mear cúlín acu agus beisiad sásta le sin tris cúpla scóir chéile. Galibh beidir Ceathrú roint I meas na gosantóirí bhíidir beánaí nervhíise ag tús na himmerthe. Seachún Galibh a ríist agus Oran Burke na Píorsaigh ach ríis ficar an obair sin ó Laois Shilvah an Galibh a
Cailta seachún líis báutaháin eile agus ní léon ceist na obair déanta ag go declan quáiltear leis an bhuireann seo ó hús na bliana. Nis bogad chun ceangan san Cormac Hogan Féhrú ag an deire clúdach siar den Galibh an lán Cluiche sin Sean Murphy ó chuirthe de chlárin agus deis ag chur saoil go dtí ní Rory Burke a Conor Laois. Rís níl réiteoir ag tart mórrán ó heh builí séire an sá tá sé ag scuile leis an immert le anna oscailte buntáiste gcónaí ag líis an sas i chéad le. Agus a Laois sin na chultar na se ag immert na líródaí garda sin isteachchatí na tosathe. Beidir gona brosir an tarn iirecht dómh na dhéananig mar bhfuil an ceansa smachtathe ag Colin Cilín agus ahrú déanach ar an bhuireann an teachta seachtaí Galibh an sod tránóna agus deise go báutaháin eile teach an tosaigh. Isteach san na lámh an son go héifiachtach ag Ryan O'Donnell. Isteach láir inis obair níos fearr agus níos clistó an Galibh. Rory Burke an captéanach Féhrú a ríist agus cían tú obair úntaach a dhéanamh go líis i measna agus an tóirí Calíis feice an son a deir an réiteoir sin i Thomas Gleeson ó ácha clia agus faoise báutaháin eile a líis an cúlbáire. Broken O'Reilly teachtamach an ceann orthas a thógan beisiad sásta le cuasaí chun tosaigh héanú trí a gcuine náda trí agus denúmad na mar sin imirthe i bord líise. Is na buileáid a chamánig an bharóg seo agus tá sé i meisteach go dtí an ád chun tuairte caiig an Galibh a bheith airach an ceann son imethe amach an chéad ceann tá mithe ar fórílann sa tránóna na ceann go deirnach builí 60 go bhí ann an ceann son imethe ar stré agus an Galibh inis ag fécint ar na rána. Mahan son ag a donna fahi an Greens na súla ar na himmerthóiríonn son ag a deire áirde ag Paddy McCarr agus na sár sélig a Cailta agus sin rud atá le feiscint se le búte an Galibh a Cailta go héasca cágus déint an son ag a líise sin Cailta fa tarnáis ag a deire béidir ag Kevin Byrne ní aíonn leis mar go bhfuil Aaron Island ag glorg Shellah ach a ríis sá obair an son ag Bobby Murphy tarnáis an Galibh seans ag Rory Burke ag a deire ach an ceann son an muir ará ag a deire Héamh na lámh deise agus an céad ceann ar fóríl chomá ag an Galibh agus an dáhéamh an son ag cailún Shellah a cosantóirí líise níos compórtaí dhearing ag an stad áirithe seo. Cumhairt an taobhlín a dír cumada leistigh ach an pás róád ag a deir beidir gona bróg séachtamh na dhéananig mar go bhfuil an ceann sa smachtathe go héifiachtach ag an Galibh agus rana golóir an son acu seach sa cúnga héin seach an ceann son róáda ag a deir de Ryan O'Donnell beidir go naibróg sé amach ag a deir ardtha goach Féhrú Cumhairt an lína deirigiste an son sá obair achtra gadíochta den chéad scohan son ag a Joe Pearson ar naisiún cúlbáire brúan son ar O'Reilly ardach tá seansan sa ag an Galibh tá sé mithe amach agus iirecht cúig féidir agus seaca a ríist beag dímar líis beidir nach raibh an ceann sa glanta tréis dí halahú a dhéanamh agus an ceanna ar naisiún cúlbáire ach ag an deire amach ar an lína deirig agus sé Island a thucha goach fear gruthe de chlárin dar nó an drothard Evan leis na seinseir sa Galibh agus tá cinnte go an fearóg seo ag immert ló ag ceann cúpla bliain cinnte áard amánaí a seathé agus deisenis an bhear na leidú. No clií golóir imirthe glíiseach na bliana agus Craobhacha agus mar sin se an tarna clethe ag an Galibh agus a ríistin ag séidir a dégant nuair thóg an tosaí an iireach sin ach HÉireann trasnáda go deir ag Island ach ní deasan ru sin den éigent le fúm éigen sa chúlran sa chun choristeach ar Aaron Island níor chuir sé isteach na amach ar ach ní léonát donna le héad in clethe gothartha nuair tá Mionúr ag immert Island HÉireann trasnán a tríú ceanna go siúd agus Dachar an sonach ag an deire ard a ríist ag an Galibh an bhearna ar neis go dtí gá chúlín. Scóir bhí tastáil uhan son isteach a héin siad báutaháin eile Island leis an ceann áirithe sá. Scuilann sé leis agus well sin freigra ar an taobhí a déanamh na forthair níos túisce Island HÉireann trasnán sár chúlín ón immert agus an bhearna ar neis i brad na súil go dtí aon chúlín amháin. Sin pachamach le teacht ó Broken O'Reilly. Tá sé tríise bheith níos cléthránaí le cúpla nómad anús agus ag an deire isteach na lámh an son ag Colin Cilín agus trasna na Pháirc ach a ríis an pass beidir róád an son de Conor Laois ach beidir go an bróg sé an tarna iireach dóibh dachirtí ag gainge Shellah glánach alt an son an réiteoir anna Cumhairt an immert
Scuilann sé leis clipper dimmerthóirí leis tá beidir dos éin nó níos mú gírig seileamh gáilteach ag an deire tagan an Gaillimh amach leis agus an cosantóir son sin é Luke McElnerny scuilann an coolí leis a gceann son. Ach, beidir gur feardó fannacht am as na cosantóirí clé agus an tarna ceann fóríl ag an Gaillimh leislí tríd an chéad le for an anna chorcham fadar fad beidir buntáiste beag cuithe ag líis sa chéad le ach an cool sin tréis sé nómad ó Ger Quinlan cinnte tréis siad a bheith chamad lárnach in san immert agus bhí cúpla seans eile go dain ar chúla chu chumá seachún a rístíd ón Murphy ach an ceann san a hÉireann lína ach ag Murphy agus ag líis a bheith an poc sleas ag a deireann nó bhfuil siad chun dígan a thugann trasna chun an ceann orthas ó thugant. Se bhí Thomas Brennan chun é thugant ach ag an deire tá siad chun é rágant fé ben dígan is dócha ó gábhfuile 65 fuit ag an bhar chéanna go dtí seo trach nóna an ceansa well tá iling go leor ann ach tá buile má de slitir ag an bhar ógsá deis a gceannis tard fé éon scór ón Dave lína. Nu ag an deire poc séir bhí tucha agus an ceansa tóiste go má hÉireann trasnán í léon ceistan son Ben Deegan an tríú cholína go siúd an so tránón agus an fearspór méidethe Babhta eile an son ag líis gá cholín atra Uair eile agus é sin go dómh mar go raibh trí cholín is tíige chéile ag an Gaillimh an son agus scór ag tastáil an son uthe. Rís deisiil an son ag líis agus ag dígan ceann contúirte go meisteach an son tá siad cinnte chur ceistena fé cosantóirí na Gaillimh ach déint go an son ag donna fahí má go fadal dearacúna agus seansanis ag an Gaillimh dullar announcí pas gard an son dí Conor Lawless is bralis titim siar agus dullar rúthir stachanis go dtí Oscar O'Gorman. Fécinn cá gurg sé na líróda i meisteach an son de chamáin agus beidir gona brog semach ag deir de Ryan O'Donnell garis ach seans ag O'Donnell ar cúlach ag an deire sleanna chun talún ach níl an contúir glánta go fóil tá ag deire ag Bobby Murphy buile má de chamáin an son agus poc sleas a bheith ann mar thora ag deire ag an Gaillimh ach bhí obair déint an son ag na cosantóirí brú seans ag O'Donnell ar cúlach ag an deire beirt ag titim siar chun é clúdach níor féin chalíis nó éonrad mar sin céilte ach an ceann glánta go má ag an deir hÉireann lína agus beag poc sleasa ag nailann for sé anna bhuiile agus anna foc sleas an tachtan se cata gunmh an chlár agus beidir go me sé héana ggéireach an ceansa chur hÉireann trasnán in jobh. Orta go má agus ggéireach chomar thóir bhaintach an son ach níaríonn leis mar bhfuil clúdach má dhéanamh ag Cormac Hogan an son do líis ach a rís treis an obair crúgaí dhéanamh an pass a mithir stré agus tugann sé sin seileamh dír neistín Gaillimh an ceansa Roada agus a bhábhar an cosantóir a bheith chumhairt an taobh lína dír cumad leistigh an son ag Joe Pearson agus cléimá imirthe go siúd anna cosantóir sethe agus ríist féchar seo chomhairt in chéad scoth an son ag líis chun teacht amach leis a gceansa. Dinta go an son ag an Gaillimh sin go arnais Paddy McCorrig os na sár séile ag tart fa dhéon cúlín é héin an ceansa ard agus hÉireann trasnán sár cúlín an son ag McCorrig bhearna leid a ríist. O'Reilly agus taobh hail rounnaige an tamsa ach dul in ordas an éir an son bhí Oscar O'Gorman agus tá chalíis feicethe ag an réitóir agus cílíonn sé sin go méid deis ag Nyland leis an ceann áirithe socha má beidir na fórna a chur ar chóscóir an socha Bord Líse anna chógur chu fad agus deisanis ag Nyland tá ceir cúlín go dtí seo aige an ceann deirnach ón immert agus tón sé chud ama a gcónaí chun cinú go bhfuil slitir díreach socrthe gartan. Ceann beidir an ceann is dochra a bhí aige go dtí seo teach nóna ach seans aige cuasaí a chorthamú an seo i Bord Líse. Ceann ardha go maith aige buile maith cumán aige agus tóiste go maith hÉireann trasnán ardíireacht an son ag an lántasaí agus ag Nyland agus cúlín eile ag Pháirc a chláirín. Mid Coppermáisiad an tríú bhhabhta an sa trónóna agus ceann sa Harnáis ag an Gaillimh Braham bhfuil ag fiosú beidir le cúpla nómad an nús ach líis fós go maith in san immert. Is dul rú atá Rory Burke sin in captain pass cliste amach an son dí Oran Burke os na píirse go níos tá brú an sár cosantóirí líise tá an Gaillimh fós
Contoirte go dul announcí ach obair bhatha ríis déanta stigan son ag Bobby Murphy chun teacht amach leis an sléitir Cara de Díon son agus Nyland ag trid ag fíoch ag fouléir ag ggéireann sidrigh alternais tá sé go deire ag Nyland a ríis ag fécinn den Norda tarfiíon Coolín ag blocáil úntaach déanta sell fósa an galamh seansar scór an count san na methe staach agus ag an deire HÉireann Trasnáin agus Sár Coolín an son ag an galamh teach an tosaigh an son hí ihar dóigh sin ag Conor Ládas iirecht anna bha agus iad gafach an tosaigh. Sin trí Coolín na stíigh chéile son ag an galamh ag Macáir ag Nyland agus ag Lálas an sin agus tábhrí sin beag scór ag testáil ó líis dúrach chun fannach sa cléthe tá sé d gimmar go magadí se ceann contoirte imisteach an son sin an plan an ceanna choiristeach agus bhí tarranta dhéanamh an son ag an lán tosaí Ger Quinlan agus beidir go méid focail chumá ag an réiteoir leis an gosantóir ach tá buile séir brunta agus be ceann éasca go má dhearfa ag dígan agus seansaige cuasaí a chorramú Babhta amháin eile so. Trí Coolín go dtí seo tróna ag dígan seansaige le ceann eile an son gá ceann ó bhuilí cuimhéidir go seaca ceann ó bhuile séir agus deisianis leis an bhuile séir na Mhórdha chorramú don Craobhacha an ceann is fós an í léon ceist orda go má HÉireann Trasnáin aige agus sin chorram don Craobhacha an san céad le. Ríiste Pachmach sin gan bheith úntaach ag an galamh a Cairín Lo Shellah a chamád an son agus a steach sa láir hain siad go dtí Oscar O'Gorman Féhrú an son Líise brú chun ceing an son agus a ggéirigh Shellah ag alternais an réiteoir scuile leis an immert fear Líise sínt an son gortú cosise chur astó agus beag mailan so don chortú tá buile séirtucha ag an réiteoir go deire chamád an chaileh ach tá Chorleis ag tastáil. Ile ón galamh sínta agus deisigus na himmarthirí commandíreachs anála haringt agus nuair thosnómétar neis beag buile séir ag an galamh na fórna ar chó scór hinna cúig ag líis ná a thugta an galamh chorram Craobhacha go dtí seo in san chéad le agus in áíre caibhlant anna bha na fórna anna chorram agus bhí duine rá beidir go mbeadh slád déanta ríist ag an galamh ní le héad le feiscin go dtí seo tróna agus trid úntaach in immert Líise agus an banisteoir Declan Qualters a mé cinnte go bhfuil sé Harry bheitsásta dar nó Iomána átha clia is seaithh ar néh sin céadúr agus bhfuil rucúg sa galamh é an sondí átha clia ach deisrig sé go dtí Líis an 2014 agus é ag gibrú le fórna fé ís le blianta beagán nús agus fear ag an cuasaí amáíochta go agus fuair an a bha chuirta mór haimpel le taigdóir an Damien Carter agus dar nó ír banisteoir Iomána fortláir go Derek McGrath leis chomá im líon inis Chorleis fós ag tastáil an son agus mar bheith míad olamh is buile séir bheith gabhna an galamh tá Nyland im siar a bhad chun an ceann sa thógant agus deis an galamh a chur chun tosaigh Babhta amháin eile tá cúig Coolín ag Nyland go dtí seo tróna tá fear Líise ag seasamh rud beag merigach ach beag si go brastach gur bíon lán nó lechúlaí láirtam codí atá gortathe ach ag an deire an réiteoir sásta go meise go brach an leanúnta raig agus tá sé go bra agus deisianis ag Nyland an galamh a chur chun tosaigh Babhta amháin eile. Fad siar na lech féin tugann sé chud am a gcónaí. Bríst orda go maithaige bhfuil crunne ann sin ceiste me staach ní léon ceist siar a bhad na le féin HÉireann Trasnáin anna iirecht an son a ríist ag Nyland. Is Pachmach guard a ríist ag O'Reilly tak an Ceannais chuige agus iad ag ggéirigh taken to Galton son ach ríist an galamh ag socrú am as na gosantóir seach chun Sean Murphy seach sa Lauren son agus tá fear breise las mahan son sinné Colin Killeen agus deis go siúd ar scór Féhrú ar bhúil sé éach ag an deirastócha díreach ar dheis agus ar fóríl an triú ceanna tá mithir stré sa clé ag an galamh ach bhí seans ma an son ag Killeen agus Pachmach mar tócan tá martha sa ach sár go bháil howlann sin ag Luke McInerney fear bhaile locharí ag gimmert go húnta don galamh ach tá Cluiche feice ag an réiteoir
agus beag bulas éile ag dígan agus ag líis agus seans go siúd cuasaí chormú Babhta eile in áir idir dígan agus Nyland go dtí seo agus dar nó an sárchúil sé sé nómad ag Ger Quinlan comá ag seaamh amach ó héh búg faintíon chéad lethe deisenis ag dígan. Dúir go leir Pháirc go Trígleistigh den lína agus an counsá tóiste go maithaige ard bhuiile ríist an son ag dígan an cúigú ceanna go siú tróna agus na fórna chorm den cúigú Babhta. Is ard go maithan son ag Colin Clean. Bhí seans gur cúlín níos túise cúgur straight an deis an ceann áirithe sa well tá sé sin níos fear HÉireann trasná an scór maithan son ag Cilín agus an Gaillimh chun tosaigh Babhta eile. Leis cú nóman fanta in san chéad leathan sa Cluiche agus cléthe taingeamh chorm go maith agus deise an Gaillimh Babhta eile se chun Paddy McCorrick spás os a chóramach agus ag fécint ar na rana cághuiir sé so go beidir thug sé céim na gcós a freisin son scuile léis seachan son go fada le Ryan O'Donnell seans go siúd ag an deirm amach HÉireann lína agus puck sleasa a bheith ann I bhábhar líise tá sé cosan go maistigan son be siad sásta go dtí seo leis an taspántas tá tugad uhan so dar nó taí golóir a bheith higimmart an so Somália bhí dosén go le míle an so de cléthe Ceannais lein gona íomhálaí agus cégur caiileidir le 8 gólín an tróna áirithe sin bhí cluiche maithe búte chuch an teach go dtí stad áirithe sin chun Bobby Murphy anna bhuiile ach ag an deire Bertón Gaillimh siar chun sin na clúdach ach ní éiríonn le ceachtarcha sellh a gáil agus dábhrí sin toprú ar na chosantóirí. Ar nás go deir ag líis agus ní de ggéirgé chuirteachtaí ón Murphyach ag an deir an Gaillimh déanamh dóthain contact amach leis an so go dtí deir cúnahan ar gur de chláirín isteachchan is go mar go dtí Conor Lawless deise go siúd ar cúlín ceanmaníos túisceach an ceann son ar héamh na lámha clé agus ar fóríil an ceathrú ceanna tá ar stré ag an Gaillimh an so tróna agus beidir go méidir son ag testáil ag deir na himrithe tá siad fós déanamh go má cúlín chun tosaigh nád a deithe go na héana sé agus sin ag tanar lehaman so I Pháirc íomhór na gréine agus ríist chud ar nás go héiftach an son ag líis brú an son beir cosantóir ag stracha as Cormac Barnach ag an deir an réiteoir ag scuile leis an immert agus clipper dimmerthirí Babhta eile. Ag an deir an slitir ordathe den talamh ag fear na Gaillimh agus táir sé sin seans éis go a ben dígan cuasaí a chormú Babhta eile. Dígan leis an ceansa ardithe go maithaige agus HÉireann trasná gan éon deirú déanta ríiste an séú cúlín ag go dígan an so tróna agus tá na fór na chorm comát an séú Babhta agus ní léon ceist tá siad congrach go cinnte mar fórna agus an ceansa mithite comán ón Murphy agus beidir gona bróise amach an Gaillimh ag deir dechartaí ríiste ag ardach ag dinta ar an tarn iirecht an son ag óran Pháirc isteach sa lár deis an son an ceann son imethe isteach sár cúlín an son ag Rory Burke sin in captain Gaillimh a brabna súl a meic cúlín chun tosaigh a ríist. Bhí líise gur sin na gáilteach déanta go maith ríist ag Luke McInerney an chostóir sé cuairt an taobh lína isteach na hain Gaillimh leis an gceann go dtí Conor Lawless ag an deir an pastí Rory Burke seans a blochail den chéad scohan son ag a líis ag an Tarnasty Burke ar an tarníireach seo chomar dúnta ganis ag an Gaillimh Conor Lawless a dulisteach ag an líis a bheith airic isteach an son ach tá cosantóir golóir stigeann chun é sin a stoppa ansaí an son ach glanta go héifiachtaach ag Ciarán Flynn os na chláirseacha contúirt inis ar Dave Elliott an Pháirc agus caig an Gaillimh a bheith airic ach ag an deir tá clúdaach ann tá siad ábla teacht amach agus ag an deir an pass amach a fada le Oran Burke ó chuman na bírsach agus Shakadi Colin Killeen for sé cúlín maníos túisce seans go siúd ar a dara cúlín an so tróna déanta go maithan son ag Killeen an bhearna méidirthe go dtí gá cúlín inis ag an Gaillimh.
Se couple scór maran son ag an Gaillimh Laoise glóir daigant chun dul seachadína seomraí feistis go mbeadh scór eile beidir chlárna scór tá an Gaillimh tre Ben O'Donovan ag clúda go maith Síran son inis tá spás ag Pháirc. Lús an clé beidir ard a roiint ag an Gaillimh le couple nómana nús agus tá siad beidir ag leir couple cúlín eile rivan brise Harnasty Island an hespántas chéile tug uig seans again is le híireachta ón immert an count an a methe stach ag ag deir beg díma ar fórí agus an cúigú ceanna tá methe stréan son ag an Gaillimh sin san nóméid dearnach de gnáam ag Portlaoise agus Brochan O'Reilly reached and Gilhiránach mar chúlbar an count son Ibrahimach go háling ag Titim Sheeran son ón codí an captain chun sin a bhailú tá Bert ó Gaillimh an son agus Irene Lohay ag altar nas blocháilta beidir gona broseach ag deir de Laoise tá Island ag irí ag smachtú na dhéananig mar go bhfuil Shellah Harnash ag Laoise Cormant an avanson tagan si go Jack Breen cúlín manís túiscaige Deisianis ag deire ag Thomas Brennan ó Cloch Bailin Chola Haran Seasnán sinna dul go dtí Laoise ard cúlín an son aige. A rimón Dave lína na troircha teachta seach ó bhaintear Laoise land bheith go brú agus tarlógradí agus sin mar tá feice tá an hespántas céad lethe chuiristeach utha rís clúd go leor Síran san ag Ciarán Flynn an lán cúlí agus beidir go méid dímar an Gaillimh ó thaobh an lína lán tasach na chula méid dul chun cain déanta is gur bhhaile ó cosantóirí Laoise déanamh go agus a chun Brennan a rís scór má dúr go cína feit aige ach an pasta uig an son tagann sé seachtain fear Laois Park Rory Kelly Nis ón codí an captain ach a rís blocháil maithan son fad na talún an son ag Laoise bhí ahan bhathar mar ó hÉireann thar na blianta leis na mánd ar an Gaillimh ach ag deire an count sa blocháilte in sa lína lechún ag an Gaillimh se chun Oscar O'Gorman nis spás istigh an son ag an Gaillimh agus tá brú cinnte inis ar Laoise se chun Aran Island an pass tu uig amach fad le Conor Dolphin ag beidir róáda Cumad leistigh an son ag a deir an cúlbar tá go macht an Calís géalt an son í léon ceist ag Brochan O'Reilly agus na cosa buinte de Dolphin agus cílíonn sé sin go mbeidh buile séir éasca go maith ag Island beag tí mar beidir leis an pass go raibh sé beagán róáda de Dolphin ach ag an deir i broseach tá seansa gur cholín agus méadóg sé fearspar na Gaillimh agus sin ag tanna ar lehaman sa Portlaoise. sé cúlín gotí seo ag Island an Sotranóna é Tharbh crying na builí séire agus an ceannas fosaíaring atá tris bheith gotí Sotranóna ach dar nó gach ceann ana hocht ach an Gaillimh inúachtar agus deis Carlin a gcuid leis an ceann áirithe sa díreach ribh lehama ní fadúin is séide fadóige lehama se chun Island orda go mar cúise féin cúl ach ag an deire stoppathe ag an cúlbar agus a rís na cain son beidir go mé siad ag tastáil ag deire na himmartha Brochan O'Reilly ag seasamh an óid bhí sé olaibh an ceann áirithe son agus cílíonn sé sin go bhfuil an buntáiste ag an rise fós ag an Gaillimh ach níl atra ach éon chúlín óháin seansan na go leor an Gaillimh a mithir stré comma beag díma ortha beidir leis na caing sin Laoise go mór san immert a bhhaicas an cúl luach sin ag Jar Quinlan ach mar heasan cuasaí ag an rise a Portlaoise tá buntáiste de éon chúlín óháin ag na cuairtóirí an Gaillimh an scór lehama nád a dóigh ag an Gaillimh hina hocht ag Laoise. Sharish Court and Tavelina, Dear Kamata Lashtig, Egon Murphy, Swing Shakon Kunter to Stachens on Takesh Kinton, so Desher Cool, Agatha Derabash, and Anga, Jernig Leash Cludic Shear, Smack the Gahalling and Son, and Connor Dolphin, or Dave Howell, or Gamaga Shanson son, her Cooley and Egan Galavagus and Count saw, Haran Chasson, Obervan, Hain she'd bout one Ellen, Island, Lesh and Count or saw. Squealing Shay Lesh, Agus Welsh, Shin Fragra, and Tavia Din of Forham and East, Son, and Elevation, Good Harnash, Paddy McCorrig. Osna Sar Shelig, third for Yen, Coolin, Hainan, Countsa, Ord, Agus, Haran Chasnon, Sar Coolin, and Hanson and Colin Clean. Shanskar Coolin is Tush Cougar straight and Desh and Counara saw, well, Tashin is Fiar, Haran Chasnon, Scorma, Order Dinta, and Tarn Irritan son, Ega Oren Burke, Stacks a Lord, Desh and Son and Countson, Imma Stacks, Sar Coolin and Son, Rory Burke, in Captain.
Taken siad go bhfuil siad taobh here agus bhfuil trochanómad de mond cruig os a góran so trochnóna. Dar nó trí hÉireann ar aige aigetís na cluiche lechanis agus a tibredáran agus íhálaí agus slán sábháilte ann hena féin a gá hÉireann as trí an chlár Laois agus an Galibh a bheith go dul raig I ceann cúpla seachtain agus trochanómad de mond hena háta ag teachtaí an dá hÉireann an sá tránóna deisenis a cábeidir don Galibh áta chinú sa cluiche lechanis agus do Laois má bhún siad bhfuil be siad go mór in san omíocht an son chuma an réiteoir dúir leir cúpla duine gachar dul bheith Thomas Gleeson ó chumanéamh fiún barra in átha clia catisteach agus an gafisteach shelf ag Laois agus an fear lárpark sin Rory Kelly ó bailíonn Caisleán deisiige ach blocáún tú déint an sonnig Paddy McCorrick sár obair howlann sin ag ngálamh hí seans ag Laois ar chúlínach ag an deir amach go fada le Colin Killeen gá chúlín chéadle an pastach uig nes ceann contúirteach ag clúdach go más siar an son tá Bobby Murphy dá Laois agus deis iad a chur ar an ansaí. Cancer am heistachadí Tom Cuddy beidir bogad beagán chun ceang ag Laois an cancer Corrington Dave Lína Ross chun shelf ag a deire Babhta an son ar ón Cuddy an captain agus a big puck slasa ag an Galibh agus ag deire cúnahan Cúlín idir na fórin an Galibh éon Cúlín amháin chun tosig an sá trónóna agus cuioinnig raibh seans beidir dul níos fuidir chun tosig dír raibh le haim leis an muile séir bhí ag Nyland chun gur thug sé féin an cúl ach ag an deire sábháilte ag Brochen O'Reilly a puck slasanis ag an Galibh banisteoir ná fergal hílí cá sé gábhlíonn díag ag immert ar hÉireann seintre na Galibh isteach go héifeach an son go dtí Conor Lawless pas cailte ag a siúd agus seo chuing Laois Babhta bhain eile ón Cuddy an captain cliste isteach go fada le Ben Deegan ach féhrú Táin sé siar scuilann sé ceann contúirteach go isteach an son go dtí san tosach tá Bert Cossentóir istigh ann agus ní féidir le Ger Quinlan shelf a gáilteach tá fear tá Bert is tócha a bhúla gcuine fi chéile an son in Kittring sin an son agus cóirlaise tastáil agus an réiteoir dúireach ag tairt seans don dá ar an leiis teachtasteach agus ar a hairt dus na himmerthirí. Réiteoir dar nó clí go leor déantaige I gcórann Joe McDonough agus Coran Christy Ring agus Larry Maher níos túisce im líana agus tá hí go leor ag a fear chum an barnéh in átha clíad an himmerthirí Seaster na cosa agus iad go brach an tosnú ríist agus rubeg merigach an son tá fear na Galibh ach ag an deire lucht an leiis sásta go bhfuil se go bra beag pochtéir an Galibh agus an fear thógan an cúlbáire donna fahi. Níl éon scóir feice go dtí seo in san tarna tréimhse I bart Laois na Grain a 50 Celsius nó mar sin tas go leor maithain agus cléad tangamhach anna chomhar fad an Galibh dul ar an ansaí isteach an son ach an countsa good ar náis ag Laois shelf an son ag Ciarán Flynn tá siad gomag cinnte meas na gosantóirí tris obair bhaí anamh shelf tucha utha go héasca agus seo chuing an Galibh agus deisenis ag Ben O'Donovan go dtíon taobh seo den Pháirc smachta go héifeachta an son ag an Galibh pas garad I bro séach ar deir agus smachta go háling an son ag Conor Dolphin cúlí níos túisce Illing Géir gomáin ceann son ar chlé agus ar fóríl an séú ceannatá ar stré ag an Galibh agus cinnte roinnt mícrinne sa chur isteach ortha inis is a ríist bhí seans an son ag Dolphin ach an ceann son ar chlé agus ar fóríl agus gan éon scóir fós feice in san tarna tréimhse. Bachach garad a ríist go O'Reilly mar tá dénta go mion minic a ruch an clé shelf an Cormac Hogan Laois ag glorg scór agus an count an imisteach dín lán tosig Ger Quinlan ní airíonn leis agus dénta go maith an Galibh agus Joey Wallace a bhfuil a gara ag chur na Galibh ar an ansaí Oran Burke go cliste seachtaí Paddy McCorrick an timmerthóir Lár Parca Bos na sár sélig a tard fion Cúlín ceann másí céad le ceanút go ríist an son ag Paddy McCorrick céad scór stair le teacht an Galibh. Ríist go héifeach ag Laois an boch amach shelf comátacha tá siad ag leor cúil cinnte nílíonn ceisfis sin smach do gáling an son ag Ger Quinlan bogann sé go mar lús goúntaach an son thar an trasnán agus an mód díreach an son ag Laois go mar isteachtaí lámh a Quinlan agus tá mé cinnte sin an plán a bheith go conis sa tarna tréimhse go leor den shelf a chur isteach chuige bhearna leid a ríist. Is deis an son ar Dave eile go marg an Galibh agus é sin tóiste go maith ag Nyland.
Seachtú ceann ag siú tróna agus an bhearna méid a ríist ag an Gaillimh. Ríist dígur scoúir le feiscint an imar Laoise tá si ag tríd ní léon ceis fééis sin an Lochlantá tú lang rís agus $10 an ounsaíach a ríist an cansa congart an taobh lína dúra cumád he leisteig ach ag an deire dóhan á dhéanamh an Gaillimh chun teachtamach tá Calís feic ag an réiteoir ní an Lochlantá tú róhásta ach ag an deire bhí an réiteoir Thomas Cleese an díra cin aice leis an imirt agus tar sé seans donna fahí teachtamach an cansa a bhúla bula máte chamánaige agus be cear gríic nóg an cansa Stig sa chearnóg agus beag dúlháin an son ar chosantóirí Laoise é smachtú nó seans ag an Gaillimh beidir tar faoin cúl. Nis an Greens na súile Mhórdha go maith agus ríist mar dúirt méid Hurling san áit chun tuairteach dóthain imreoirí siar an son sár goháil an son ag Joe Pearson ón cloch baile cholle i teachtamach de Laoise seachún Jack Breenan is cúlín man níos túisceige deisige am a hógant an son chun fécint agus é choristeach a dtí na tosach tá obair bhá dhéanamh an son ag an Gaillimh agus ann chun é bhailú tá Ben O'Donovan. Pastach uig go dtí Conor Dolphin, scór man níos túisce, fécint an orda, mó dúrach ag Dolphin ach ní bhuinig an ceann son an spruch amach ar yes agus ar fóríl an seachtú ceann atá mé ar stréig an Gaillimh. Scóráil an order fadar an Gaillimh an tachtain se cata cúlín agus fithe i dhéim siidir i gcuine an chlár agus bu éas go cocht an cléis an níos déine or ní léon cheis féis an bhí gúlingúnta an san ólíiseach tá sé teachtamach leis an gceansa Babhta bháin eile agus rís cosantóirí maithe chu ní léon cheiste réach ar féis sin seachún iad 16 Pháirc Park ag Kevin Byrne féhrú an bontáiste tugad an réiteoir an son mar go raibh stracha déanta agus beag buile séir ag dígan agus seansaige an bhearnas luach ar eatra Babhta bháin eile. Leis an réiteoir atá le seach chun leirt le banisteoir na Gaillimh an son agus sin é Fergal Healy agus beag cúpla focail láidir aige leis an banisteoir agus tá seans go me sé siúd i mhaol inis chomá agus bhí sé leirt cúplaúir leis an réiteoir agus tá an carta buí eisethe atá sé siúd inis ar full áirimh go gaithfidh sé a bhéile chumá dúnta nó hagann sé go dtí ceistena chur ar an réiteoir seachún tígan inis de Laoise an ceann ordathe go mábhfuil sé nílan gúilbáir teachtamach na sinna gáilteach nílan chun tuairte methe Shellavig Ger Quinlan seans go siúd fécinn sin orda bogan seach leabhlaáil déanta rééis ar neistí láh an cúilbáir a ríist don na fahí ach beag tí mar an son ar Laoise nach bhfuir ar aonrad ón ceann áthasá seachún an Gaillimh go mar. Luke McInerney Led na Pháirc chúsáid an son nach Laoise gur sin na chosan agus a ríist aber bhaigh Joe Pearson Sár máí a sethe agus cléimá immerthe an ceansa i bhró sé ag an deir mar bhfuil Kevin Byrne siar an son chun clúdach dóibh agus ag an deir aon lo teachtamach scóir tastáilúthe. Is bogad chun ceangan san tá Tom Cuddy ina frididir an bhirrteach Irene leis Laoise gáilteach an deirach an réiteoirrá chu raibh Calís an son nuair bhíon slitir orda ag fear Laoise buile séir bheith an Gaillimh agus tá mé cinnte go dtí chuig donna feihiach an ceansa thógant ríist. Is scóráil ísisiil go más tarna tréimhs go dtí seo nílach trí ceang feice goin gá ceannig an Gaillimh Paddy McCorrick agus Aaron Nyland agus Ger Quinlan ag aimimsú de Laoise rud i chilín fós go bhfuil gá chúlín idir na fórna seachún deis ag Nyland tá ceann seo i bhád siar na leach féin ach tá cabhar lohanna beag cuithaige ceann garad tócan son go dtí Dara Cúnahan tugur ar neistí Nyland agus deis inis dollarú tá na costa gin í léon ceis fé lúsúnta agus sa bhar tugann sé féin cúlín ar an Dave Lín an mhuirig fécinn an áda búlan sin posta contúirt an son agus Joe Pearson a ríis in san ád ceart faoisih de Laoise an ceansa an lanacha agus beag tí má ríist ar an Gaillimh cúpla seans a mithir stréacha a bheoh go mithe beidir thar an tras an ánar láileach an ceansa bútarnáis Conor lálas inis le Shellavig go dtí an taobh Howlden Pháirc go ríist beag seansan son ag Bobby Murphy de Laoise sinna gáirdeach agus é ag glanna ríist agus cinnte an lábhanúcht ar cosantóirí Laoise an stad se Nyland ag iarigh gáiltar neist an Gaillimh. Seachtaín Pháirc Park Kevin Byrne fiochantar na rán a fósadal ceann garad an son tóca agus a bro semach ag deir ón Murphy congart an taobh lína fear na gláirseacha á bhúla agus ar an taobh lína ach ag an deire
HÉireann lámh clé agus fóirí níl an tarna ceanna tá mithir stré Galís agus fanan an scór mar a bhí Ceannais ag Cluiche ná a carde an ngalamh dá chulín sin fós idir na fórna pachach mar an son ag go feiss a chuún an galamh go ríist cosint an a bhatha dhéanamh ach imime amach ar an lína ru a chéilín go mbeidh pach sleasa i bhábhar na galamh agus an hens go bheith ómís Nyland Tráchtaire chun ceansa a thógant nó tá siad sást ag go deire é ágant. Agus fága siad fé Ryan O'Donnell droch iirecht leis an ceann átha son agus ann chun é bhálú tá Conor Hogan de Laois agus seachúnaí tá scór na ggó testáilú ar an Declan Qualter brú teachtain sonna ag an teire aíonn le ón codíon captéin Shellah a gáil ag bogan is ach a ríist díhalbhú man son ag Paddy McCorrick ach a ríist Laois ag tréad agus beidir gan bro séach tá hí me gribh Calíis an son scuil an réiteoir leis an immert agus tá dá éireann gomach an Shellah a goide th náis ag an ngalamh is Laois áf ag tré bendígan ag ggé smachtú ag an deire tá sé cá staach sa láir héin siad agus tá fear breise lasmáil tá bhaidir sé chuir staach chuige ag an teire tá sé dul isteach gotí Ger Quinlan sin éon fear contar ag an fear leis an lús ní léon ceis fé sin Quinlan tá Calíis an son tá sé sin díon ar bhí Burton aici leis bhí sé plúchta na cosa buinte ach an réiteoir rá well tá sé gorta inis cumála go héanaar eile agus well híl me se go raibh buile séir an son gan éon cheiste réchar ach Quinlan agus an réiteoir rá go bhfuil sé go brach an leanúnt raig agus tíma ar leis sin fós fan an scór mar a bhí ná a carte go gona héana ná agus beag buile séir ag an ngalamh chun cuasaí a thosnú tá é nómadí go le immerhin san tarna tréimh sin sa scóráil an ísle fad sa tarna tréimh go dtí seo ach an gaileh fós in uachtar se chun an buile séir agus oscró garman a thógaigh ar bhúil sé sin roh bhatha néchar agus an deire I bróg séachta ón Murphy agus Laois ag trid go héin Lee Rodan so ag tearnáis chuig inis spás aige áda go héfachta chun son ach lágíirte go deire nó HÉireann se nó ar dheis agus ar fóílann son ag tam codíon trú ceann tá mithir straight an seansan nach brothú chumach ag Laois ach an dair rudbeag nervhíiseach ag an stad seo den cléthe pachach gardá lorig an son ag an ngalamh agus bhí sé sin soléir cool sa galamh sin ceismhór ní bhór ar cool an tachtain se chatta gonah an chlár deis is ag Paddy McCorrick gá chulín ma ag fearnas tar séla go dtí an is brúan son ar chosantóirí Laois tá an galamh dalisteach tá Calíis siúráilt an son deir an réiteoir agus tá sé chun é bhogaisteach níos fuide agus beag seans éas go gomáil níl sé tógant éon chlabaireacht nó éon chúlcaint déon sais an seo tránón agus an ceirrtaige agus Nyland a thógaigh agus deis cúla chuir idir na fórna agus seans go bheith commis an chéad cárta comá ag leabhart le fear Laoise agus beag seans éasca ag Nyland. Tír tic ag deir tá sé carthan gomandas an himmarthirí óga ní léon ceis fé sin. Seachta gúlín go dtí seo tróna ag Nyland seo ceann éasca gan éon deirú déantaige an tuchtú ceann ag a siúd agus inis trí chulín idir na fórna. Den ómad ar na raim se Laois scór befrál over ag an gáilta inis. Tíoch ní a chamád san immert ní len ach cool is ar na fórna ach ní lucha ligant an galamh bontáiste mór a gáilt ar inis an ceantar ibrithe chun ceinn gúlinn fut an son ag codaí agus an cosantóir déanamh gomáis sin éon lán coolí Sean Murphy staach sa láir hain an galamh dí oscar ó garman. Rís an ceansa well tá prabmasa Lee Rodan sa tróna agus an Pháirc anna bhátha Calíis eile son géilte ag Laois níl siad peochsásta le sin ní léon ceis fé beag seans éasca eile ag Nyland agus é teacht le chuún chun an ceansa thógant. Is tína gan bheith róthasta ar an Dave lína agus ag an deire an réiteoirnis ag leabhart le fear Laoise agus tá seans go bheith comís carta inis tá carta buí peachas súsan son ag a bhar lár Pháirc Rory Kelly. sé siúd a bheith airich inis agus tá an buile séir ag lánta sína galamh Babhta bháin eile tá 8 gúlín go dtí se ag Nyland agus an ceansa ilíonn géir go maith ach tá cléime thaobh buile séire ag an bhar seo go dtí seo agus seans fearspar na galamh a bhéadú tógannta chud am leis a gceann sa ríist.
Ríist an form sin is a chúlar ní maithan rud énig chuann sé stac námach an Island mar Saramani é an néú cúlín ag a siúd agus a cúlín nó ceir cúlín inis idir na fórna. So arú a dhéanamh inis an galamh tá Oran Burke ag fágan na Pháirce agus deis ag cosa uair inis seo chuing Cillian Travers. Gadín Island, seans go siúd inis. Tá sé tarfaí aon cúlach blocáilte an géidirt ag an cúl báire ag tá contour down a gcónaí ag an deireadh faoisih de líis aríonn lo teachtamach tre Joe Pearson leis a gceann áirithe sa ach bhí seansúnta chun son ar a cúl. Tá ceann tá cailís feice ag an réiteoir agus loch leanta líise ag a deireasásta go bhfuil builas ar fuiteachá agus ceapan go bhfuil searús in san búla bás comá ón méid atá luúreachtant ón loch leanta áitiúil. Nis le cúlín amháin ag líis Sathairn an tréimh se scóir tastal go dóite uthe ag an stad áirse. Imistacadí Quinlan Harran trasnáin ag Ger Quinlan ceanna bhí a tastal gá cúlín go siúd inis Sathairn an tréimh se bhearn ar neis go dtí trí cúlín. Tá Mark Downey ó na Cláirse Tráchtaire an Cormac Byrne ar hÉireann líise agus cos uair tastáil a ríist agus sin leislí tríd an dair lehan sa fós ní lech cúl idir na fórna ach scórna cinnte ag tastáil an stad seo ó líis ríist an galamh go maithos na pocan amach ach tá an ceansa good a thnáis ag an bhairtá dír Tráchtaire ar Barc Mark Downey dul a rúthar tá na cosantóirí anúd Mark Downey fós hit dul ach tá Sullivan sonistigh ag an lán tá sí Ger Quinlan sin cúlín den scoigh líis Coimar dúnta gatra ní raibh Downey ach díreach ar Barc le 10 second rúthar úntaach déint an passamachtaí Ger Quinlan gá cúlín is tíí chéile go bhar chéine leisigh den nómad san bhearna thnáis go dtí gá cúlín. Ní lucht leanta líise ó hos leis an gine sin ríist ag an réiteoir ach tá sé chun leirt le fear líise Babhta bháin eile agus beidir sin rud nach raibh sa chéad le go bhfuil líise den níos mó cailíisina ó thaobh an poxéir chéile bhíidir níos fearr sa chéad le ach tá cailís eile san feiceann réiteoir tá carta buí chomá bronta dá réir agus cíimiid nuair chaasa sé haimpil cé fór an ceann áirithe sa agus beag builas ag an Island agus deis an bhearn a bhéadú ríist an galamh. Leis an Island leis an ceann áirithe sa an fearr fór an carta buí ná Bobby Murphy ná gúlín go dtí seo ag Island tránóna seans de gang a dheimsú leis an ceann áirithe sa ríist a chud amad tóca na muir sásta leis an iireach sin ní léon ceist fé an bhearn ar neis go dtí cúl. Jack Lanner going to take the shot at hÉireann na Galway and Turlough Moor. Reached County Chéile and Puckamach Gardson. A dhéanamh ag líis agus iad ag ggéir dul seach rís na tosa go dtí Ger Quinlan an fear contourteach istigh ann ní léon ceist féach á nabar déanta istigh an son ag an galamh agus deise go teacht amach leis a gceann áirithe sa tá siad cúil chun tosa an sa agus iad ag leir an tarna bú a mábhún siad pe siad cáileach dís na cluiche le cheanna si le éireann se chuing Conor Dolphin scór man níos túisce gan níos obair bhaith an galamh seachtí Rory Burke an captain ach an ceann sa ar clé agus ar fóríil an tachtú ceann an son ar strain ní líis imthe sa cléthe dar nó nílach buile bháin den líród astra ach ag an stad seo an buntáiste ag an galamh. Ar an Carol ó Camras tachtteach an Jack Breen bhí clé maithaige scór maithaige sa chéad le ach cinnte stocha ag an stad an rud hastín ó Declan Qualter cos uaire daoine le fuingemh thirrta seach an den ó modernach agus iirtíanamh ar cúpla scór eile na thráidhéanamh ar fad meas na dosa beag díam áir leis an boch amach sin na cúgar stré Harran lína agus an buntáiste leis a boch sleasanis ag an galamh. Conor Dolphin. Second an bhí sé chuoine bhar ceann mar agus dul siar go dtí Cillian Tréirs ach ag an deire
Ní bróg sé sin amach naíoch beidir an tarníir tuach Ceannais go dtí Nyland agus fécinn to Northern Nyland leis an gceannsá hÉireann trasnán sár iirecht an taonú ceanntí go siúd tróna Cúlín Mahónimmert. Agus tá Galís an son fecinn réit Torbeig buile séir éas go maithe Galís leis an ceann áirithe sá. Ceithre Cúlín idir na fór na seansa Ceannais go dtí Cúl leis an iireach seo Bendigan. Sé Cúlín sa chéad leithige ní léonrad go dtí seo Sathairn an tréimhse ach deiseanis é sin na chur i gceart agus denóman na mar sin fanta an réiteoir dul trasna chumá agus ríist tá sé ag iarraigh ar an mhair sin bog amach agus an ceart agus le Mionúr tá ann agus níl in chuirsteachar imróirí óga a tastáil seachún dígan an ceannsá ordaithe ní léon dearú dénta HÉireann trasnánaige seachtú Cúlín go siúd agus an bhearna Ceannais go dtí éon chúlháin boutáin eile. Is bhfuil cúl eile an líis in ceist ar mas féidir chuirteachtaí cuineann seansanis ag an ngalamh agus an réiteoir crumma dúirchan an slitir a ligand a chuile seach fada le Conor Laois seansa go siúd ar Cúlín ordobar an son i measc an dus ag an ngalamh Laois ag críoch nó bhearna Ceannais tí Ceithre Cúlín a ríist. Nes brú Tráchtaire cos an tuair na Gaillimh ach iad ag seasamh go láidir istigh an son agus deis teacht amach Babhta bhain eile leis an ceann áirithe sá. Isteach sa láir hain siad agus iad ag láir chuirlinn a gcuid tá sin nád an stad seo. Colin Cillín fuair sé gá Cúlín sa céad le an ceann son ag deire neu ceannar fóríla an ngalamh ar stré agus féidir seo poc amach Harbh ar mar tóca ag líis. Tuigann siad inis go bhfuil scór ag tastáil tá siad ceithre Cúlín chun deireadh tá seans an sár scór an ceann son a meitheas staach ag an deire aspacrinne a ríist agus ar fóríl agus an ceithre ceann ar stré. Dí eile tuachta seach ar an líise. Ceann na mithe amach thar an líne ag an deire agus ag an poc sleasa i bhábhar líis ag an deire an ceann sa tócha go mar siar hain siad go dtí Bobby Murphy. Brúan is ar líis gan éon cheist agus ag an deire tugadteachtaí Ciarán Flynn. Seansan is dul an ansaí tá scór ag tastáil go dóite ag an stad seo ag líis. Tána dtí tháinig seach ag glóirg se le bheith smacht agus ordaithe go maithan son ag howler Dave Howlton Pháirc ag siar hain siad seach sa láir dín fear lár Párca Kevin Byrne. Ceann maithbre isteach ag siúdach níl aine stig ann agus cílín sé sin go bhfuil deis ag an ngalamh teacht amach Babhta bhain eile Ceithre Cúlín idir na fórna gcónaí sa Spórt líise. An galamh ag iarraidh críochnú le cúpla scór eile agus áitimhaint amach ins na cluichí le Ceannais sin na planna bhíúthe. Ryan O'Donnell ach fuair cléim maithan so líis tróna go dtíon tonadí sin é Colin níon toladí ach an fear hosling nach raibh le tosnú Colin Cillín sin an tríú Cúlín go siúd tróna anna cléir mar aige. Harú eile á dhéanamh ag an ngalamh an son Conor Gilligan a teachta seach an nonad Conor Dolphin agus na Harú dhéanamh inis ag Fergal Healy. Dá scór dearnach ag an ngalamh de Cílín go bhfuil buntáiste de cúig Cúlín acu teachta seach na nómatí dearnach agus iad críochnú go láidir an so tarrant a dhéanamh an son ar chamáin an chosantóra an son Bobby Murphy ag an Island agus Cílín sé sin go méid buile séir ag líis agus an cúbáir teachtamach na ceannsá a thógant ach nó bhagus siad féin seaf agus siad fé brochan O'Reilly tá buile mata chamáin aige agus an plán leis a ceannsá slitir chuirteach sa cearnóg fécinn an féidir duine an lábh chur Mhórdha agus cúil a dheimsú brehanú an stad seo an cléthe sin atá uthe seochún O'Reilly. Búilte go maith ag an inis caiig an Gaillimh inis an cosanta dhéanamh istigh an son sleáinithe ag an deire bríonn sé amach de lí Silvan son ag an lán tosí sin é Ger Quinlan HÉireann trasnáin Spántas maith go siúd stair le
Is ní Laois imethe fós. Nis cúlóma de gnáim fáca. Ceara chúlín idir na fórin agus tá bhaid Laois cúl well. Bheith ard Críocha Johnson ach tá Galibh treise sin na chamád in san immert agus deisecán is dollar an ouncí bhfuil seansan som á leanana siidir cúl an Galibh a dollar sta blochálúnta bhí seanúnta an son ag Rory Burke an captain Siar Hainse go dtí Aaron Island seansa go siúd an láh an ordagan réitir tart bhí an cúla go deire Haran Trasnáin is sciúran an countsa sár chulín a ríis an son ag an Galibh. Sin dá scór dearnach teach don Galibh agus iad a ríis cúlín contasig fear Laoise sínta howlan son na gur tú i chuirteach ar a chos a go ríist an tamig amach do gcónaíonn sa i Port Laoise. So ahrúil a dhéanamh an san go Laoise for thugtaigh Ciarán Cos ó bhrís mór osraí Cail Cotín a Tráchtaire barcan an Rory Kelly. Gúil sin cliste tá Kelly ar chuirte buí chomá agus tá sin chríochnú gan éon ceist le cúgur déag chomá is pacamach fada golóir I bróg semach de Laois chun tosaigh an son tá Aaron Carroll tá na dtí tháinig isteach tá se le fós acu ag an deire tá sé siar go dtí Thomas Brennan for se cúlí mas Céileáin countsa Turlingta Ceann Ógan ag an deire smacht ag Laois tá brú an son I brithe steach an son ag an dtí Mark Downey ag an deire tá cúl Boris nád ceart donna fehí os clín na cúlaí agus chuireann an Galibh ar an ouncí boutáin eile an countsa I ma Haran lína agus beag Pach slasa ag Laois Airiam an banisteoir Declan Qualter a rá brú chun tosaigh tá scórnaigh tastáilúthe nád a fethe héin gine héanana tríd an sa I Port Laoise Ardach go maith an son ag Bobby Murphy seachas na láh an son ag Ger Quinlan seansar cúlín eile á Sáramánaí é siúd ní léon ceist fé. Kevin Hyland teachta seach in onad Ben Deegan so na harrá dhéanamh ag Qualter ag an stadseo den cluiche tá coppla nómad fós fanta agus beag nómad na ggóda gan ná nó dam cútamh gorta chomá deir na himrathe ach tá ceithre chulín fós idir na fórna sár goháil an son ag Rory Burke sin éon captain seansaige siúd chur le cuid na Galibh an countsa Haran Trasnáin anna bhathair fad an son ag an captain scór inspirádach cúlín a ríist eatra. Laoise tríd go dtí an deire tá seans leis an gceansa tá sí ard ag an deire ar dheis agus ar fóríil an cúga ceann ar fóríil ní sin rud a bhí uthe agus chá nómad go léad go ná am fantansa I Port Laoise. Is donna fehí tugann chud am leis a bachamach agus an réiteoir sásta bhfuil gachrad ag ceart a ríist agus Galibh fós in uachtar Laoise tríd go dtí an deire an countsa treis go hainge bhuachant agus dul Haran lína agus a bhábhar na Galibh a bheith an ceann árthasá Island gan é hógant. Ruidir go tair sé féin cúlín é héin scór na go maith feice uig an sá Trónóna agus bula mala sé ceann agus a ríis an countsa na misteach go dtí an cúlbáire bhí sé go maith hí na súile ag go brúan son de Broken O'Reilly agus seachún Laois boutáin eile seach ceann contúirta ganis Quinlan ag glóric Shellivis stigáin tá na cosantóirí Pháirc Eric an deire tá contúirt ann ach ríis an Galibh déanamh dóchan go teachtamach leis a gceansa lámh a mór haimpel an son ar deire cúnahan agus beag builis éir an Galibh ceann tócha go America ach beag or hé hógan ríist mar go bhfuil andí teachtasteach ar na Galibh eile a dhéanamh an son ag an Galibh gur Jack O'Malley á teachta seach agus ag fágan na Pháirc an son tá an fearlóir Pháirc Paddy McCorrick os na sár séla cléith maithimige agus cúpla cúlín maithige chomá ceann gardan an son tócha go Dean Island dul a rúthair is I bríonn sé maithe go deire go dtí Rory Burke Burke fós adul na cosantóirí fácan díag seansar cúlín ach blochán má déint an son Burke le seile fós don Galibh an countsa ibre isteach Haran Trasnáin Galibh ag críochnú go láidir cúpla scór maith an son ag an captain
Bhearna is mú idir na fórna sé Hurling ach be Ceann Óma dam cútah gorta dá bhaid Cluiche cúil tá Shelvanis dint go maith son ag ón Cuddy Féhrú ag iargan pass a hart isteachn sa beidir gan bro semachtómh ag an deire tá Shelva cá deis sa ag Cluiche ar cúil agus an count sa Báirt an angach Mark Downey bhí sé leis héin ar imime le Ceann Óga tá an tarna cúil ag Cluiche agus níl an chluthe críochnathe go fóil an Bhearna ar náis go dtí trí cúlín dó cardig an isis ag Cluiche agus an cúil déanaach sin ag Downey leis héin ar imime na Ceann Óga agus tá am a róhan an isis ag Cluiche Ceann Óma fóstal dul sa chluthe Críoch drama túla going an tá sé ag tréad agus an isis ceisnach ar an ngalamh deachtaí an sonna cá ag an deire hÉireann le Jack O'Malley se bh gáilt agus isteach sa chúnge héana ceann áthasach ag an deire Haran lína po sleas a bhábhar Cluiche agus ríist lucht leanta Cluiche an rís an banistóir rá gachta na brúch an tosaigh brúch an ceang Ahrú eile a dhéanamh inis ag an ngalamh agus Stephen Keane ag fágan na Pháirce agus dúradh am a bheilt beidir an plán ag go fergal hílig an stad áirithe seo an cúil sin treis geitimh an tosta gan éon ceist Mark Downey de chilí nach bhfuil atra ach trí cúlín seo chun Cluiche boutáin eile Kevin Byrne le Shelv brahan tú go bhfuil rihin ráise chu isis le beidir nóman de go núsach an pass dearnach sin a mithir stré dímá cinnte ar Andrew McDonough agus tugann sin buntáiste ar náis don Gaillimh agus nómad go leid an am cútah gorta tá gá nómad go le fóstal dolan sa I bord Cluiche agus an buntáiste fós ag an Gaillimh trí cúlín idir na fórna gcónaíons ag fíorhearan na himar an poc sleasa ordach níl se go maith ag an Gaillimh agus tugann sé Shelv ar náis go dtí Cluiche agus go dtí Thomas Brennan leabhlocáilta ar náis ag an Gaillimh an sliotar dul ó rinne go duine an sa I bord Cluiche níis am ag an Gaillimh agus ag Stephen Keane ceann sa búltaisteach ag geisisiúd ach a ríis scuileann ré an cúlbáir istí gan leis an ceann sa deithú ceanna tá mithir stré ag an Gaillimh tá seans fós ag Cluiche má bhrún siad chun tosaigh am fós aá cúpla nómad seo chun a ríis cúla heastíí nu ag an stáid an cléthe test in isis gan éon ceist ar cosantóirí na Gaillimh Shelv ar náis ag Cluiche agus tá deis an sa tá fearr sa bhreis tá sé sin tían ar Cluiche tá loch leanta le Kangel howlan John an Luchlanta áú linn siad peoch sása le cin an réitóir Thomas Gleeson agus buile sé ar bronta ar an Gaillimh hí Cluiche dul isteach dúirt an réitóir go bhacha sé Calíis agus tugann sé Shelv Harnáis don Gaillimh agus don cúlbáire donna fahí Nis nómad go le fóstal dul agus é cuiineh hí sé lehasúineh ar ceann garda ag an deire an slurcurdaín taobhile an Pháirc an ru cliste le déanamh inis ag ggéir géh bhú be Cormac Hogan de Cluiche smachta aige agus a ríis bhí ceist an sonrih Calíis ag an deire trasna a héanaan Gaillimh leis gan son ag lagíirt ag deire Shelv istí gabhaigh Andrew McDonough seo chun Cluiche tá seansamháin eile beidir ag an bhuair an áitiúil an sa agus fear síntan son ach leanan an nimmirtar ag Cluiche ag glóir cúil a thar cuasaí ar chóscóir an sa Nis pasma go dtí Aaron Carroll gachar an isis ag brethir an amsaí seo ag Cluiche isteachtaíon fearr Laois Pháirc Kevin Byrne iad fósta dulta imreóirí breisiste gan ag Cluiche tá sé ag tríal an ceann chuir isteach á bhí sár seans an son ag an deire is solam go bhfuil sé meitheach amach le ag ar cúig féidir agus seasca well ní léon ceist fé sin sábháil úntaach déanta ríist ag donna fahí agus tá an slitar imime amach le ag buile cúig féidir agus seasca is ólam gur an muir gotí go naróg sé cinsáis luair go bheith an Luchlanta áitiúil ach ag an deire fágus siad é fé Kevin Byrne sola mé chuirteach sa Ceann Óg sin na hastíí nílach cúig secondtíag fácha sin martá déanta ag go bhar Laois Pháirc cúlaigh tastáil ó Líis an ceann san imethe staachach ina bhaistir ceirtán oscór ó Garman chun é ag leanad an Gaillimh ach an ceann sin cuairt an taobhlín a meisteach san ordáin hawl beidir go méid imirtaháin eile tá Ceann Óma an am cútah gortathe díreach istigh tá trí cúlín idir na fórna bhaicas an cúil déanaach sin ag go Cluiche ag Mark Downey tá seans déanaach dearnach ag Cluiche an ceann san meisteach más féidir lo teangaháil aanamh leis an slitar agus cúlagáil tá sé meisteach an cúlbáir sásta é a chur amach le ag buile chuig féidir agus seasca eile ceapam an cúlbáir ará gur fiocht an éigen té
Den talamh an son an réiteoir dul isteach an muir leis an lámh an ard gur bhfuile cúig méidir agus seaca a bheith ann agus sin mar a bheith tá drama fós a going an sá ag fíor dhearan na himar ag seans amháin eile ag líis agus codaí thóga an ceann átha sá ríist é chur isteach sa líontáin sin an plán agus fécant an féidir den éigen teangaháilíon ah ceann an gardan son ag codaí Mas for leis an galamh seileadh séad for an adó gearrig an sá Dacratí dénta go maith an galamh ach níl an ceann sá glanta tá adó gearrig séad an sá ag an réiteoir níl an luchlant áú róhásta leis an réiteoir ach ag an deire bhí an galamh beagán bídach rómhá de líis an sá tróna thug líis anathe spánta súthe cúil dénach ag marc Downey dóibh agus phríleidir agus rididir go dtí an nóméidirnach ag glóir cúil eile thurach ar cóscóir ach ag deire an lé dóhan dénta ag an galamh iad cáilethe go dtí an cluiche leithcheannis agus an scórdéirnach i bord líise an galamh in uachtar an dáchlithe búta go siúd seans fós ag líis raisi dtí an chlár an tachtain se chuing ach galamh tríd go dtí na cluiche leithcheannis ar an scórdéirigh i bord líise an galamh nád a feitheadh trí líis dó a ceardeig. Ríis cuairt an taobhlína dúr cumad a leistigh ag Owen Murphy scuilinn sé ceann conúirt isteach an son tá ceis cintin so deisir cúil agus ag deire báte san angach Dearnig líis clúdach siar smachta go háling an son ag Conor Dolphin ar Dave Howell áirtha go maith seans an son ar cúlín ag an galamh agus an ceann sá HÉireann trasnán obair son haon siad bouta bhain eile Nyland leis an ceann átha sá scuilinn sé leis agus well sin freigra ar an taobhí a duineh na forthair níos tú son ag an galamh sin good arnais Paddy McCorrig Os an sár séile tart fi ein cúlín é héin an ceansa ard agus HÉireann trasnán sár cúlín an han son ag Colin Clean. Bhí seans gur cúlín níos túise cúgur straight an deis an ceann áirithe sá well tá sé sin níos fear HÉireann trasnán scórma an Mhórdha dinta ar an tarn iirecht an son ag Oran Burke isteach sa lár deis an son an ceann son imethe isteach sár cúlín an son ag Rory Burke sin in Máta tá sé ag lura cúil cinnta níl ceis sin smachta gáling an son ag Ger Quinlan pogan sé go mar lús gúnta an son HÉireann trasnán agus an mód ag líis tarn an tréimh sé scóir tastal go dóite uthe ag an stad áir imisteachí Quinlan HÉireann trasnán ag Ger Quinlan ceanna bhí idir an tarníir tu Ceannais go dtí Nyland agus é fécinn to Northern Nyland leis an ceann sá HÉireann trasnán sár iirecht dúrchan an slitir a ligand a chuile seach fada le Conor Lawless seansa go siúdar cúlín ardobar an son i measc an dosig an galamh Lawless ag críoch nó Bobby Murphy seachas na lámh an son ag Ger Quinlan seansar cúlín eile á sáramánaí é siúd ní léon ceis fé Hartistachan sa beidir an bro semachtómh ag an deire tá seilbhá deis an sá ag líis ar cúil agus an ceann sa báirte san angach Mark Downey bhí sé leis héin ar